Rait Kävin, nüüd selles kuus kolm korda Kalev Cramoga saite mängida, kolm üsna kindlat kaotust, aga ega pikas perspektiivis, kui nüüd Eesti liiga playoffile mõelda, siis ega need mängud kindlasti meestel mööda külgi maha ei jookse? Ei kindlasti, et ikkagi seal salata endast tugevama vastasega kolm mängu panna, et peased poistel nüüd väga lipp väga madalal ei langa. Nüüd heas mõttes tulevad meie masti meeskonnad ka vastu, et loodame, et oli kasu nendest kolmest mängust. Ja võibolla üldiselt rääkides ka sellest põhiturniirist, et kui oluline sulle endale see koht seal lõpuks on, et tõenäoliselt te seal kolmanda kuni kuuenda koha peal platseerute, et kui oluliseks sa seda kohta pead ja just siis eelkõige koduväljaku eelist või pigem on oluline minna hea tundega sellel payoffile vastu? Ütlen täitsa ausalt, et ei planeeri mingit kohta, ei loe võite ja kaotusi, et mängime nüüd selle põhioja lõpun, et vaatame, et mis koha peal me oleme, kellega mängime peame, et hea õnne korral võime kolmandad olla, võime ka sinna kaheksandaks langeda, et võtame mängu korraga. Ja Balti liigast ka veidi, et nüüd sel nädalal sai teil läbi, võibolla oli veidi palju ka loota, et Kalev Cramo vastu seal seerias teil varianti tekib, aga üldiselt alagrupis viies koht, viis võitu, seitse kaotust, võta võibolla see Balti liiga hooaeg ka kokku, et mis eesmärgiga sa üldse sinna peale võistkonnaga läksid, et kuidas jäid rahule? No eesmärk oli ikkagi playoffi jõuda, mida me siis niivõrd kuivõrd ausalt jõudsime, et saime, noh, võitsime Rakuret kaks korda ja seda Borisveni kaks korda ja ühe korra saime lätlased ka kätte, aga seal paar mängu jääb ikkagi kripeldama, et seal Valmiera vastu juhtisime juba 15 punktiga, aga suutsime ikkagi kaotada, aga ma arvan, sellest oli meile kindlasti kasu, et mängijate arenguseisukohalt just eriti, et minu arvan, siis väga vajalik liiga, et lõppukuks paneksukse 4-3+. Ja kolmapäeval juba ees ootamas Valgameeskond siin koduväljakul taas, et ega seal ka uue peatreeneri tulekuga tundub, et Valgamäng on ülespoole liikumas, et ega seal ka ju midagi lihtsalt ometi tulemas kindlasti ei ole. Oh ei, meil ei ole selles mõttes kellegi vastu lihtne, et kui me kedagi natukenegi ala hindame, siis me tappaselt kindlalt saame, et täie rauaga valmistume ja ma arvan, see tuleb väga kõva mängijal. Selge, Raita, aitäh sulle edu!